Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗсем ҫарпа спорт вӑййисенче пӗрремӗш. Республика Пуҫлӑхӗ Патӑрьелти хастар шкул ачисемпе тӗл пулчӗ. Таса урам – ял илемӗ. Чӑваш Енри чи ешӗл те хӑтлӑ ялпа ҫурт-йӗре палӑртрӗҫ. Тӳпене илем кӳчӗҫ. Муркаш районӗнче сывлӑшра вӗҫекен ҫӗленсен фестивалӗ иртрӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хӑйӗн ҫӗрмӗш сезонне уҫать. Театр артисчӗсем куракансене чылай ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарма палӑртнӑ. Кӑҫалхи репертуарпа паянхи спектакль пирки Мальвина Петрова вырӑнтан каласа парать. Мальвина, мӗнлерех унта ӗҫ-пуҫ, халӑх йышлӑ пуҫтарӑнни? Ӗмӗрхи ҫавра ҫулне палӑртма хатӗрленекен Чӑваш патшалӑх академи театрӗнче халӑх чӑнах та нумай. Пурте тенӗ пек чаршав хӑвӑртрах уҫӑласса кӗтеҫҫӗ пулмалла. Паян уйрӑмах савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура куракансене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ ҫак театрта вӑй хуракан артистсем. Юрӑ-ташӑпа, кӗвӗпе паян кунта пирӗн уйрӑмах савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илет хӑйсене хапӑллакан ҫыннисене Валерий Николаевич Яковлев. Ҫак театрӑн илемлӗх ертӳҫи, Совет Союзӗн халӑх артисчӗ. Хӑй пурнӑҫӗнче вӑл сахал мар спектакль лартса курнӑ. Пирӗн пӗрремӗш ыйту, мӗншӗн ҫак спектакльтен пуҫлас терӗр эсир сезона? Ку спектакле, ку пьесине 100 ҫул каялла Максимов Кошкинский ҫырнӑ. Вӑл чӑваш театрне 100 ҫул каялла пуҫарса янӑ. Кӑҫал ӗнтӗ тепӗр 3 ҫултан пирӗн театр 100 ҫула ҫитет. Апла пулсассӑн кунти сӑнарсем, сцена ҫине тухнӑ спектакльти сӑнарсем хӑй вӑхӑтӗнче пӗрремӗш спектакльте те вылянӑ, йӗркеленӗ, майлаштарнӑ. Кунта Иван Яковлевич Яковлев сӑнарӗ Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче Максимов Кошкин вӗренсе тухнӑ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче Федор Павлов вӗренсе тухнӑ. Хӑй те Константин Васильевич Иванов. Вӗсем пурте ҫак спектакльте тухаҫҫӗ паян чӗрӗ сӑнарсем пулса. Вӗсен пурнӑҫӗ, вӗсен кун-ҫулӗ, юратӑвӗ, вӗсен хуйхи-суйхи пӗтӗмпех ҫак спектакль. Ман шутпа, эпир тӗрӗсех суйласа илтӗмӗр ку спектакле. Валерий Николаевич, тата мӗнле спектакльсем кӑтартма палӑртатӑр эсир? Асӑнса тухӑр-ха кӗскен пирӗн куракансене паллашмалӑх, хатӗрленмелӗх. Ну, пирӗн те репертуарта питӗ нумай спектакльсем. 30-а яхӑн ача-пӑча спектакльсемпе пӗрле. Ятарласа декабрьте фестиваль туса кӑтартатпӑр. Кунта уйрӑмах ӗнтӗ, паллах, чӑваш драматургсен ҫырнӑ пьесӑсем нумай тӗп вырӑнта пулаҫҫӗ. Комедисем те, драмӑсем те, вырӑсларан куҫарнисем, калӑпӑр, Дон Жуан, Александр Сергеевич Пушкин. Эп халь кӑна каларӑм, 100 ҫул каялла пирӗн театр ҫуралнӑ пулсан, Хусанта вырӑс драматургӗ ҫырнӑ «Хӑв пурнас килнӗ пек ан пурӑн, не так живи, как хочется». Кӑҫал кӑтартатпӑр, ятарласа хатӗрленӗпӗр. Чӑваш патшалӑх академи театрне чӑнах та юратаҫҫӗ. Ҫакна паян пухӑннӑ ҫынсем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун тесе калатпӑр эпир Константин Васильевич Иванов пирки. Шӑпах унӑн кун-ҫулӗпе, чӑваш халӑх кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ самантсем паян сцена ҫинче калӑпланӗҫ. Пултаруллӑран та пултаруллӑ артистсене суйласа илнӗ Валерий Николаевич Яковлев. Вӗсемпе паллашма эпир васкатпӑр. Кӗҫ-вӗҫ ҫак самантра уяв каҫӗ пуҫланмалла. Артистсемпе пӗрле куракансене саламлама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев ҫитет. Ҫавӑнпа та тӑхтаса тӑмасӑр эпир унта кайма васкатпӑр. Ӗҫтешсем? Тавтапуҫ, Мальвина. Малалла ытти хыпарсем патне куҫар. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта. Промышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ку. Республика Пуҫлӑхӗ ку тата ытти ыйтӑва ҫӗршывӑн экологипе технологи тата атом надзорӗн федераци службин ертӳҫипе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ май сӳтсе яврӗ. Унччен маларах Алексей Алешина ӗҫ сыхлавӗ мӗнле йӗркеленине Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗр предприятие кӑтартрӗҫ. Федерацин ведомство ертӳҫи заводри ӗҫ-хӗлпе пысӑк хак панӑ. Малалла тӗплӗнрех. Кун пек пысӑк инновациллӗ заводра та промышленноҫ хӑрушсӑрлӑхӗ пӗрремӗш вырӑна тухса тӑрать. Предприятире хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме сахал мар укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Ку е вӑл оборудовани ӗҫне ятарлӑ хатӗрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ӑслӑ техника тӑкаксене саплаштарнӑ. «Хӗвел» предприяти йӗркеленнӗренпе газ инкекӗнчен ҫӑлакансен ушкӑнне чӗнме сӑлтав пулман. Заводри хӑрушсӑрлӑх йӗрки Алексей Алешина ҫырлахтарнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн тӗп тӗллев пур производствӑна та хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси терӗ. Ку енӗпе республика тӑрӑшса ӗҫленине палӑртмалла. Ҫӗршывӑн экологипе технологи тата атом надзорӗн федераци службин ертӳҫи Алексей Алешин Раҫҫейри предприятисенче инкек шучӗ чакнине каларӗ. Заводсенче тӑтӑшах тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерни те пӗлтерӗшлӗ терӗ. Малашне ҫак йӗркене тата та ҫирӗпрех тӑвасса пӗлтерчӗ федерацин ведомство ертӳҫи. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патӑрьелти пӗрремӗш шкулӑн чи вӑйлӑ та пултаруллӑ 14 вӗренекенӗпе тӗл пулчӗ. Вӗсем Атӑлҫи Зарницин ҫӗнтерӳҫисем. Атӑлҫи Зарници ҫарпа спорт вӑйӗсен финалӗ Оренбургра кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртнӗ. Унта 14 регионти 200 ҫамрӑк армеец хутшӑннӑ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме республика шайӗнче мала тухнӑ Патӑрьелти пӗрремӗш шкулӑн 14 вӗренекенӗ, вунӑ яшпа тӑватӑ хӗр тивӗҫнӗ. Вӗсен тренерӗ Юрий Васюткин пӗлтернӗ тӑрӑх, ентешсем Оренбург облаҫӗнчи лагерьте граната ывӑтса, гимнастикӑра вӑй виҫсе, чӑрмавсене парӑнтарса, шывра ишсе, стройпа утса, тӗрлӗ дистанцие чупса тата Калашников автоматне салатса пуҫтарса тупӑшнӑ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем пӗрремӗш кунах лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Оренбург облаҫне кайса ҫак обществӑллӑ проектра Зарница Поволжье, вырӑсла каласассӑн, хутшӑнса вӗсем йышӑнса килӗҫ пӗрремӗш вырӑн. Вӑл шкул кашни ҫул хутшӑнса, тӗрлӗ тӗслӗ вырӑнсем йышӑнса, но чемпион вӑл яланах пулнӑ чемпион. Вот эпӗ савӑнатӑп вӗсем ҫантан чемпион пулса килнӗшӗн. Ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ ҫамрӑк армеецсем кунпа ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар. Малашне те ӑмӑртусене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнасшӑн. Унсӑр пуҫне чылайӑшӗ хӑйсен пурнӑҫне ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарас ӗмӗтлӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикин терроризмпа кӗрешекен наци комитечӗн оперативлӑ штабӗ вӗренӳ ирттерчӗ. Ӑна Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Сафронов генерал-майор ертсе пычӗ. Вӗренӗвӗн планӗпе килӗшӳллӗн террористсен ушкӑнӗ Шупашкарти Олимпийский стадионта ҫынсене тыткӑна илнӗ те политикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтӑва татса пама ыйтнӑ. Унсӑрӑн вӗсем стадиона сирпӗтсе ярассипе хӑратнӑ. Тыткӑна илнӗ ҫынсене вара вӗлересси ҫинчен пӗлтернӗ. Кӑткӑс лару-тӑрура штаб кӗске вӑхӑтра терроризма хирӗҫ операци йӗркеленӗ, хулара ятарлӑ ҫирӗп йӗрке туса хунӑ. Ҫакнашкал вӗренӳсем ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме, террористсене вӑхӑтра тупса палӑртма май параҫҫӗ. Сергей Сафронов генерал-майор вӗренӗве ҫӳллӗ шайра ирттернине палӑртрӗ. Малашне те патшалӑха терроризм хӑрушлӑхӗнчен упрас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлеме шантарчӗ. Чее вӑрӑта лекет, суя ҫулӗ кӗскелет. Вӑрмар районӗнчи йӗрке хуралҫисем автомашина вӑррине ярса тытнӑ. Детективлӑ кинофильмри сценарий чӑн пурнӑҫра вырӑн тупайман. Межкомиссионный отдел Урмарский слушает вас. Что у вас случилось? Вӑрмар районӗнчи шалти ӗҫсен министерстви уйрӑмне шӑнкӑрав ҫитнӗ. 27-ри пике унӑн тимӗр урхамахне вӗҫертсе кайнине хыпарланӑ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, ӑнсӑртран пырса тӑнӑ хурах ӑна пӑшалтан перессипе хӑратса автомашинӑран тухма ыйтнӑ. Хыпар йышӑннисем пӗр самант та тӑхтаса тӑман, вӑрӑ-хураха тытас тесе районти ҫул-йӗре хупласа хума васканӑ. Были проведены поисковые мероприятия. Шырав ӗҫӗсене пуҫарсанах асӑннӑ автомашина Вӑрмара тухакан ҫулпа пынине пӗлнӗ. Ҫавӑнпа та 13-мӗш ҫухрӑмра Энӗш юханшывӗ урлӑ выртакан кӗпере пысӑк тиевлӗ машинӑпа хупласа вӑрра чарнӑ. Йӗрке хуралҫисене асӑрхасан ҫуран тарма хӑтланнӑ вӑрӑ аякка кайма ӗлкӗреймен, ӑна часах хӑваласа ҫитнӗ. Пуҫтарнӑ чӑнлӑхсем уголовлӑ ӗҫ пуҫарма ҫителӗклӗ, вӑрра явап тыттарӗҫ. Хальлӗхе ӑна арестленӗ. Часах машинӑна хуҫине тавӑрса памалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова. Ҫулсерен республикӑри чи ешӗл те хӑтлӑ ялпа ҫул-йӗре палӑртаҫҫӗ. Мала тухнисене вара укҫа-тенкӗпе хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртура мала тухнисем патӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Йӗпреҫ салинчи Хӗвеллӗ урамра хастар та пултаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Хӑйсен ҫурт хуралтине пӗринчен тепри илемлӗрех тума тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсене кура ыттисем те пӳрчӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Республикӑра чи хитре урама, чи илемлӗ ҫурта палӑртакан конкурс ирттерни те халӑха хавхалантарса тӑрать. Пӗрне-пӗри пӗлмен ҫынсем кунта ҫук. Пурте хамӑр район территорийӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫынсем. Харпӑр хӑй ҫурчӗсене туса пӗтернӗ йӗркелесе тетпӗр. Урамра ӳсекен йывӑҫсем чылайӑшӗ вӑн айккисенчен те илсе килекенсем пур, юнашаррисем. Хамӑр вӑрман пуян питӗ. Унта тӗрлӗрен йывӑҫсем ӳсеҫҫӗ. Унтан куҫарса килнӗ лартатпӑр, ӳстеретпӗр. Пӗлтӗр кунтан аякрах мар вырнаҫнӑ Марьесев урамӗнче пурӑнакансем маларах асӑннӑ конкурсра ҫӗнтернине пӗлсен Хӗвеллӗ урамра тӗпленнисем те хӑйсен урамӗ ыттисенчен кая маррине палӑртма шутланӑ. Ҫапла республикӑра виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Канаш районӗнчи Сухайкассине пырса кӗнӗ ҫӗрте кунта пурӑнакансем тӑван ялне юратнине пӗлтерсе лартнӑ паллӑ аякранах курӑнса ларать. Ку сӑмахсем ытахальтен пулманнине хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Ҫӳп-ҫап выртнине мар, шитран ҫӳллӗрех курӑк ӳснине те асӑрхаймӑн кунта. Пултаруллӑ ҫамрӑк ертӳҫӗ тӑрӑшни тӳрех палӑрать. Ну, малтан никам та ӗненмен. Эп пурне те калаттӑмччӗ республика конкурсне хутшӑнмалла тесе, унта пӗрремӗш вырӑн йышӑнмалла тесе. Никам та ӗненмеҫҫӗ, пулаймастпӑр, ҫӗнтерейместпӗр тесе. Но пӗрех пурте пӗрле тухса ӗҫлерӗмӗр, хатӗрлентӗмӗр те, вырӑн йышӑнтӑмӑр. Тӑрӑшни усӑсӑр пулман. Малтанах ял тӑрӑхӗнче конкурс ирттерсе мала тухнӑ, унтан сухайсем район шайӗнче ҫӗнтернӗ. Кайран республикӑра та иккӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Патӑрьелӗнчи Юмах ача-пӑча пахчи 5 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Мӗн тӗрлӗ йывӑҫ ӳсмест пуль кунта. 2 гектар 50 лаптӑкӗ ҫинче туйӑсемпе чӑрӑшсем, улма-ҫырла йывӑҫҫисем вырӑн тупнӑ. Кӑҫал ҫамрӑк йывӑҫсем хӑйсен пӗрремӗш тухӑҫӗпе пӗчӗккисене савӑнтарнӑ. Экологи ҫулталӑкӗнче тепӗр 4 аллея уҫӑлнӑ. Теплицӑра вара пахча ҫимӗҫпе танах арбузсемпе дыньӑсем ҫитӗнеҫҫӗ. Хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма юратман Патӑрьелсем социаллӑ сферӑри учрежденисене тирпей-илем кӗртес номинацире иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара эпир сире пӗрремӗш вырӑн йышӑнакансем ҫинчен те каласа кӑтартӑпӑр. Паллах, тавралӑха тирпей-илем кӗртесси пӗр ҫын тумалли ӗҫ мар, ҫут ҫанталӑка упрассишӗн кашниех яваплӑ. Ҫакна асра тытса пурин те асӑннӑ районсенчи ҫынсем пек хамӑр пурӑнакан вырӑнсене хӑтлӑ та илемлӗ тытма тӑрӑшасчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Патӑрьелсем хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес программа пулӑшӑвӗпе те ӑнӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ, уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсене илемлетеҫҫӗ. Выртан каска мӑкалнӑ, ҫӳрен каска якалнӑ теҫҫӗ ваттисем. Патӑрьелти Гагарин урамӗнче пурӑнакансем хӑйсен тавралӑхне такам тирпейлессе кӗтсе ларман, хӑйсемех пуҫарулӑх кӑтартнӑ. Район администрацийӗне сӗнӳпе тухнӑ. Кунта халӗ 300 метр асфальт ҫул сараҫҫӗ, тротуар тӑваҫҫӗ, 4 кил картишӗсене хӑтлӑлатаҫҫӗ. Пирӗн пурте кӳршӗсем, мӗнсем те, жильцы дома пурте савӑнса, савӑннӑ пурте. Этот пурте пулӑшма тӑрӑшрӑмӑр. Мӗн укҫа та пӑртак пуҫтаркаларӑмӑр каждый с каждой квартиры. Субботник туса ирттертӗмӗр. Вот тирпейлерӗмӗр, майларӑмӑр. Подряд организацийӗн ертӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫсене юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вӗҫлемелле. Кунта тата ҫутӑ хунарӗсем лартмалла, ларса канмалли саксемпе ҫӳп-ҫап савӑчӗсем илсе килсе вырнаҫтармалла. 2017 ҫулта пирӗн районта хальхи хула хӑтлӑх йӗркелесе пырасси муниципаллӑ программӑпа килӗштерсе икӗ проект пурнӑҫланать. Патӑрьелӗнчи Гагарин урамӗнче нумай хутлӑ ҫуртсен территорине хитрелетесси, ача-пӑча лаптӑкне тӑвасси, кану вырӑнӗсем тӑвассипе машина лартмалли вырӑнсем пулаҫҫӗ. Часах Совет урамӗнче те ҫул сарса пӗтерӗҫ, кайран хура ҫӗр илсе килсе йывӑҫ-тӗмсем лартӗҫ, ача-пӑча валли вылямалли лапам тӑвӗҫ. Ҫитес ҫулта кунта тӗрлӗ мероприятисем ирттермелли, мӑшӑрланнӑ хыҫҫӑн уҫӑлса ҫӳремелли вырӑн тума палӑртнӑ. Икӗ урамри ӗҫсене пурнӑҫлама пӗтӗмӗшле 6 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ пулнӑ. Ытларахӑшне федераци тата республика хыснинчен уйӑрнӑ. Вырӑнта пурӑнакансем те айккинче юлман. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Лӗпӗш хурчӗ, ула курак, карап. Мӗн кӑна пулмарӗ-ши сывлӑшра вӗҫекен ҫӗленсен фестивалӗнче? Республика шайӗнче ирттерекен 10-мӗш ӑмӑрту кӑҫал Муркаш районӗнче пулчӗ. Унта хутшӑнакан кашни ача хӑй аллипе ӑсталанӑ ҫӗленпе паллаштарасшӑн. Пӗрин илемлӗрех, теприн ҫӳллӗрех вӗҫет. Кам ҫӗнтернине вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлет. Вутҫӗленсем тӳпере кайӑк евӗр вӗҫеҫҫӗ. Паянхи ҫиллӗ ҫанталӑк вӗсене пачах та хӑратмасть. Таврана тӗксӗм пӗлӗтсем хупласан та вӗсем пурри кӑмӑла ҫӗклет. Ку фестиваль 2007 ҫулта йӗркеленсе кайнӑ. Ҫултан-ҫул хутшӑнас текенсем нумайланса пыраҫҫӗ. Кашни хӑйӗн ӗҫне кӑтартас тет. Ачасем фестиваля пӗтӗм ҫулталӑк хушшинче хатӗрленеҫҫӗ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче вӗсем модельсем хатӗрленӗ. Кӑҫалхи ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вӗсем ҫак модельсене мӗнле вӗҫнине кӑтартӗҫ. Вӗсен пултарулӑхне паян куратпӑр. Сывлӑшра вӗҫекен ҫӗленсене иккӗмӗш ӗмӗрте Китай ҫӗршывӗнче шухӑшласа кӑларнӑ. Малтан вӗсене бамбук хунавӗсенчен, ҫулҫӑсенчен ӑсталанӑ пулнӑ. Кайран – пурҫӑн пусмаран. Халӗ вара ҫӗленсене темрен те тӑваҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Муркаш районӗнчи Вячеслав Платонов ҫӳп-ҫап пӑрахмалли хутаҫсемпе сӗткен шыв патакӗсенчен тунӑ. Эпӗ ку конкурса виҫҫӗмӗш ҫул хутшӑнатӑп. Эпир ку ҫӗленсене хамӑр юлташсемпе пӗрле тӑватпӑр. Ку ҫӗленсене эпир питӗ интересленсех тӑватпӑр. Пире ку ӗҫ питӗ килӗшет. Николай Наумов улттӑмӗш класра вӗренет. Фестивале пӗрремӗш хут килнӗ пулсан та хӑрамастӑп тет. Хӑйӗн вӗрентекенӗпе пӗрле вӗсем сывлӑш карапӗ шухӑшласа кӑларнӑ. Юлташӗсемпе пӗрле ӑсталанӑ. Икӗ хут туса пӑхрӑмӑр тет вӑл. Пӗрремӗш вӗҫменнипе иккӗмӗшне пысӑклатнӑ вӗсем. Ҫӗннине вара КЮ 02 тесе ят панӑ. Ку вӑл кӳстӳмӗр шкулӗ. Иккӗмӗш вӑл иккӗмӗш модель тесе пӗлтерет. Паянхи фестивальте Елчӗксем ҫӗнтерчӗҫ. Тӳресене вӗсем ҫӗлен кӳлепипе кӑна мар, вӗҫекен тусӗсене сывлӑшра ертсе пыма пӗлнипе тӗлӗнтерчӗҫ. Ытти ачасем те пӑшӑрханмарӗҫ, ҫитес ҫулхи ӑмӑртӑва тата та лайӑхрах хатӗрленме тӗв турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Арена Гавелян. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.